E ayatottú zana óiye de, maa bafottú fuazzíaindóre cúde mal doulotor wosiyot no, bolke sóihi akida, amale sóaliha, dine Islamor azmot, dinor uore baki táka, bála hamore barbar gora, gunáttu dure táka, iín beggínor wosiyot gorón sade hotágan e ayatottú buzá zar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cóitan mordudottún Allar fana sair. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. Ó nobi, ó októganore yad goró, zettót Ibrahim alaihissalamore nizor Forwardegare hoekkán hotá loiyóre emtehán goijjé, Ibrahim alaihissalame iín beggínore fura goijjé. Híin óiye de but fuñzoiya, but banoiyar feçottú ónor baade yó touhídore, mani Allah ek de yíanore foriso gorí fara, but fuñzoiya óle oinot dháli dil, oinor bútore sobor gorí fara, nizor wotónore cúçi di Irakor Babulottú Folostinor elaka Cámor uzu híjorot gora, Cámottú Misiror uzu híjorot gora, Misirottú Mokkar uzu híjorot gora, nizor adoror fua Ismail alaihissalamottu dure ói za. Hóbor mazé nizor adoror fua Ismail alaihissalamore zoba goríbar hókum faiyóre toratori híanore kobul gora. Beci lamba thaim fuazzíain sára tákiyóre burá hále fua mila. Emtehán iín beggínor mazé kamiyab óiye de hétolla Allah taala Ibrahim alaihissalamore manúic ólor imam banaiyé ar Kholilullah banaiyé. Allah formadde, cúba sára añí tuáñre manúic ólor imam banaiyúm. Ibrahim alaihissalame hoiyé de, Allah, añár fuazzíaindor bútottu yó imam bano. Allah formaiyé de, añár imamotor wada kafer ólor hañsé no foóñsibo. Ayat ibáttu buzá giyé de, kafer musolmanor imam, musolmanor hólifa boni no faribó. Ar musolmanottu kaferor etaat gorá jayes no. Ar yíano zana giyé de, nizor fuazzíaindolla Allar hañsé bála dua gorón, yían nobi ólor sunnot. Aró yíano zana giyé de, Allar honókkan neyamot faiyé de óile, yían nizor fuazzíaindolla yó arzu gorón sa. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ó nobi, ar októganore yad goró, zettót añí manúic ólolla Kaaba Córiforé, mani fura Héram Córiforé bar bar louthibar ar cánti faibar zaga banaiyí. Mani hójj edde umralla ar ziyarotolla zaga banaiyí. Ar cánti faibar zaga banaiyí de hétolla zaga yíanor mazé kotol gora, cíkar gora, ar ekzonoré zulúm gora, iín beggín háram. Ar Allah hókum diyé de, ze zagar mazé Ibrahim alaihissalam tíyail, zaga híanoré nomazor zaga banailo. Mani Kaaba Córiforé bañdíbar mazé Ibrahim alaihissalam ze uggúa fattór uore tíyail, e zaga yíanor hotá hoiyé de. Híanoré Makame Ibrahim buli hoó. E zaga híanoré nomazor zaga banailo. Ar añí Ibrahim edde Ismailoré hókum diyí de, tawaf goríballa, etekaf goríballa, ruku sójida goríballa, añár góroré fak sáf gorí rakó. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس وبئس المصير. Ibrahim alaihissalame Kaba Córifore bañdánor baade Allar hañsé hoekkán dua goijjíl. Híin Allataala zanai dedde, ó nobi, októganore yad goró, zettót Ibrahim alaihissalame Allar hañsé dua goijjé, "E Allah, e cóhorgánore cántiwala banai do. Ar híyanot tákoinna ólor bútottu ziíne Allar uore ar akérotor dinor uore iman ane, híinore gulagalar rizík do." Allah formaiyé dé, ar ze manúic kafer, hítare yó aññí hoekdinollá faida tuli tó diyum. Abar aññí hítare jahannamor uzu mojbur goríyum, ar híyan fíri zaibar bicí bura zaga. E ayatottú buzá zadde, Arobor mazé rizík loiyére farak ódde e hotálla. Ibrahim alaihissalame hánaye Kabare bañdánor fore dua goijjíl dé hétolla. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ar ó nobi, októganore yad goró, zettót Ibrahim edde Ismaile Baitullah Córifor buniyadore, mani fondicónore tulát asé, hé októt mazé dua gorédde, "E Allah, tuñí añárar torfóttu Baitullar e bála amollán kobul goró. Cubá sára tuñí eri bicí fúnoinna, bicí zanoinna." ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. E Allah, añára duní zonore tuáñr wafadar bano, ar añárar fuainzíaindor bútottu yó ek dhaáire tuáñr wafadar bano, ar añárare ebadotor torikare dahái do, ar añárar uore tuáñr rahámotor sáñte fíri aiyó. Cubá sára tuñí eri toubare kobul goróinna, bicí mehérbani goróinna. Ayat ibáttu buzá giyé dé, Allataalar e dunú bonda Ibrahim alaihissalam ar Ismail alaihissalam, e duní zon Allar bicí hás, bicí eklaswala, bicí wafadar ónor baade yó e duagín goijjé dé aró bari zaibálla buliyóre. Ar Ibrahim alaihissalamor kiyamot foijjonto zediggín fuainzíain aibó, iín beggínor talimolla buliyóre. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. E Allah, hítarar mazé, hítarar bútottun uggúa rosúl foóñsai do, zibáye hítarar uore tuáñr ayatól foriyóre fúnai fare, ar tuáñr kitab ar hékmotore, mani córiyotor hókum ólore cíkai fare, ar zibáye tarár dilore sáf gorí fare. Cubá sára tuñí eri bicí cóktiwala, hékmotwala. Hánaye Kabare bañdánor fore e duagán goijjé dé Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamore híbar nosólottún foóñsaibálla buli. Baiththá hotá, Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamolla e duagán goijjé. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Yohúdir alem ólor bútottu Hozorot Abdullah bin Salam roziyallahu anhu, tañí iman anónor baade nizor duwá báifutore Islamor dawot dil. Uggúar nam óiye dé Muhajer, ar uggúar nam óiye dé Salma. Taráre hoiyé dé, tuáñrattu zana asé né Allaye Tourátor mazé ki hoiyé? Aññí Ismailor fuaindór bútottun uggúa nobi foida goríyum, zibár nam óibo dé Ahmod. Híbar uore ze iman aníbo híte kamiyab, ze iman nuaníbo hítar uore Allar laánot óibo. Dawot yián fúni Salma iman ainné, Muhajere iman núane. E wakiya yíanor uore ayat ibá nazil óiye. Allah formaiyé dé, ze nizoré nize bekuf banai raké, híte baade Ibrahimor dinottú, mani dine Islamottú ar hone duré tákibo. Ar cubá sára aññí híbaré, mani Ibrahimoré duniyair mazé yó basí loiyí, ar akérator mazé yó híba salihinor bútottu óibo. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Ó nobi, októganoré yad goró, zettót Ibrahim alaihissalamor Forwardegare Ibrahimoré hókum diyé, "E Ibrahim, tuñí tuáñr Forwardegaror wafadarir mazé tuáñr matáre niso goró, mani Allar etaat goró." Ibrahim alaihissalatu wassalame aros goijjé dé, "Aññí fura duniyairé faloinnar muúntu añár matáre niso gorí diyí." Mani Ibrahim alaihissalatu wassalame Allar hókumor fúañti fúañti nizor wafadarire zahér goijjé. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ar Ibrahim alaihissalame yó nizor fuaindóre wosiyot híyan goijjé. Mani Allah taala uoror ayator mazé Ibrahim alaihissalamore ze hókumman goijjíl híyanor. Ar Yakube yó nizor fuaindóre hoiyé dé, "Ó futain, cubá sára Allah dine Islamore tuáñralla fosón goijjé, hétolla tuáñra mora foillé musolman óiyore moro." E ayatottú zana óiye dé, maa bafottú fuazzíaindóre cúde mal doulotor wosiyot noó, bolke sóihi akida, amale sóliha, dine Islamor azmot, dinor uore baki táka, bála hamore barbar gorá, gunáttu duré táka, iín beggínor wosiyot gorón sade hotágan e ayatottú buzá zar. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé Yohúdi ókkole hoitó dé, Yakub alaihissalatu wassalam duniyaittú zaibar woktór mazé nizor fuazzíaindóre wosiyot goijjíl dé Yohúdir dinor uore tákibolla, hétolla añára yó Yohúdir dinor uore baki tákiyum. Héndilla hoitó. Allah taala hítarar misá hotá yíanoré rod goríbolla e ayatoré nazil goijjé. Allah formadde, "E Yohúdi ól, tuáñra hé woktót accíla néki, zettót Yakub duniyaittú zaibar wokto aigílgói, zettót híbaye, mani Yakub alaihissalatu wassalame nizor fuaindóttu fusár goijjé, 'Aññí duniyaittú zonor baade tuáñra har ebadot goríba?' Hítara juab diyé dé, 'Añára tuáñr mabudor ar tuáñr bafdada Ibrahimor, Ismailor ar Ishákor mabudor ebadot gorím dé, zibá ekéla mabud. Añára beggún híbar hókumor wafadar.'" Allah taala ayat ibár zoriya foóila cúrut Yohúdi ólor misá hotáre rod goijjé, yárbaade sóiyi wakiyaré boyan gorí diyé. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Yohúdi ól dolil di nofaillé mojbur óiyore hoó dé, añárar amol, añárar akida zodi golot ódde óile, añárar bafdada ól agottú ziín guzori giyói, tarár amol loiyóre añára nejat faiyum. Hítarar amol añáralla nejator zoriya bonibó. Héndilla hoó. Allah taala ayat ibár zoriya ítarar guman yíanoré rod gorér. Allah formadde, jomat híba guzori giyói, tará tarár amolor bodola faibó, tuáñra tuáñrar amolor bodola faibá. Ar ze amol hítara gorí giyói, híinor sual tuáñrattú gorá nozaibó. Mani hítarar amolor zoriya tuáñrare nejató diya nozaibó, hítarar amolor zoriya tuáñrare azabó diya nozaibó.